Патӑрьелте ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн ача-пӑча ӳнер шкулӗ уҫӑлчӗ. Ӑна тӗпрен юсанӑ урӑх ҫурта куҫарнӑ, калӑпӑшлӑ ӗҫсем икӗ ҫул пынӑ. Ку тӗллеве пурнӑҫлама республика субсиди уйӑрнӑ. Хушма пӗлӳ паракан учрежденире халӗ пилӗкҫӗре яхӑн ача пултарулӑхне аталантарать. Унта вӗренекенсем районта кӑна мар, республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче тӑтӑшах палӑраҫҫӗ. Ӑсталӑх ҫуртӗнче мӗнле улшӑнусем пулнӑ тата кунта вӗренекенсем мӗн ҫинчен ӗмӗтленеҫҫӗ, Ирина Николаева каласа кӑтартать. 1962 ҫултанпа ӳнер шкулӗнче ачасен музыкӑпа ташӑ тата ӳкерес туртӑмне тивӗҫтереҫҫӗ. Ӑсталӑх ҫурчӗ районта хушма пӗлӳ паракан пӗртен-пӗр учреждени. Тӗрлӗ енлӗн аталанма ӑнтӑлакансен йышӗ ҫулран ҫул ӳсет. Анчах ку таранччен ӳнер шкулне сахалтан та сакӑр ҫӗре куҫарнӑ. Юлашкинчен вӑл физкультурӑпа спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ. Кӑҫалхи ҫул пире валли питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ, питӗ пысӑк телей. Эпир ҫакӑн пек хӑтлӑ та пысӑк ҫурта куҫма, искусство шкулне куҫма пултартӑмӑр. Тӗрӗссипе каласан, искусство шкулне часах 60 ҫул пулать, ҫапах та унӑн хӑйӗн тӗп вырӑнӗ пулман. Вӑл тӗрлӗ ҫулсенче тӗрлӗ учрежденисем тӑрӑх питӗ нумай куҫса ҫӳренӗ. Ӑна юсама республика бюджетӗнчен 32 миллион тенке яхӑн кайнӑ. Шалтан та, тулашӗнчен те палламалла мар улӑштарса хӑтлӑх кӳнӗ. Культура наци проекчӗпе 3 миллионлӑх ҫӗнӗ музыка инструменчӗсемпе тата вӗрентӳ пособийӗсемпе пуянлатнӑ. Аня Путякова виҫҫӗренпе сцена ҫинче. Кӑҫал ӳнер шкулне вӗренсе пӗтерет, малашлӑхне те юрлас ӑсталӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Патӑрьелте иртекен мӗнпур уяв-концерта хутшӑнать. Республика тата ҫӗршыв шайӗнче хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарать. Ҫакӑнта ашшӗ-амӑшӗ тата тӑванӗсен тивӗҫӗ пулнине палӑртать. Путяковсен йӑхӗ юрра ӑста. Ӳнер шкулӗнчи вӗрентекенсем ачасен пултарулӑхне уҫса пама пулӑшаҫҫӗ. Аньӑпа пӗрле икӗ сыпӑкри йӑмӑкӗ те кунта пӗлӳ илет. Задоринки фольклор ансамблӗн кӗҫӗн ушкӑнне ҫӳрет. Эпӗ ӳнер шкулне тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳретӗп, фольклор уйрӑмӗнче вӗренетӗп. Мана юрлама питӗ килӗшет. Халӑх юррисене юрлама пире Макарова Вероника Васильевна вӗрентет. Вероника Макарова фольклор уйрӑмне йӗркелесе янӑ тесен те юрать. 25 ҫул каялла музыка училищинчен вӗренсе тухсассӑн кунта ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫитӗнекен ӑру халӑх юррисене килӗштернипе кӑмӑллӑ. Ачасене улталаймӑн тет. Вӗсем чылай япалана педагогран ӑша хывса ҫитӗнеҫҫӗ. Кунта чӑваш, вырӑс тата тутар халӑх юррисене вӗренеҫҫӗ. Чылайранпа ҫӗнӗ ҫурта куҫасса кӗтнӗ. Хальхи ҫӗнӗ здани питӗ хӑтлӑ, нимӗн те калама ҫук, чаплӑ. Пире питӗ-питӗ килӗшет ҫакӑнта ӗҫлемешкӗн. Ҫӗнӗ аппаратура, ҫӗнӗ инструментсем, ҫапах та класӗсем пӗчӗкрех. 25 ача вырнаҫмалӑх классем ҫук. Пӗр вунӑ ача вырнаҫать-ха ҫӗнӗ кабинетра манӑн. Ҫавӑнпа та пысӑкрах класс пулсассӑн лайӑхрах. Сцена та пӗчӗкрех пек туйӑнать. Ача-пӑча ӳнер шкулӗ икӗ пайран тӑрать. Музыка уйрӑмӗнче фортепиано тата халӑх инструменчӗсемпе калама, фольклор пултарулӑхне, вокала тата хореографи вӗрентеҫҫӗ. Тепринче ӳнер ӑсталӑхне алла илме пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле аталану паракан тата професси илес умӗнхи программӑсем хатӗрленӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн ачана 19 педагог вӗрентет. Ҫавах та кунта халӗ хушма пӗлӳ илекенсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ҫеҫ вырнаҫаять. Ыттисем урӑх ялсенчи шкулсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Пирӗн ҫак шкулта 150 ача кӑна пӗр харӑс вӗренет. Пирӗн вара тӑватҫӗр сакӑрӑн ача. Ҫав ачасем пирӗн районти ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенче хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Пирӗн кунсӑр пуҫне тата вунӑ структурный подразделени. Паллах, вӗсене пирӗн пурне те хӑтлӑ ҫурта илсе килсе пӗтӗм услови туса парас килет. Ӳкерессипе хушма пӗлӳ илекен Келли Мишина ку таранччен Патӑрьелти иккӗмӗш шкулта вырнаҫнӑ уйрӑмра вӗреннӗ. Ӑсталӑх ҫуртне вӑл пӗрремӗш класа кайсан ҫӳреме пуҫланӑ. Кӑҫал ӳнер шкулне пӗтерекенскер ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑшӑн хӗпӗртет. Малашне дизайнер пулма тӗлленнӗскер чылай конкурса хутшӑнса пултарулӑхне аталантарать. Пӗлтӗр унӑн ӗҫне «Молодые дарования России» ӑмӑртура палӑртнӑ. Халӗ вӑл хӑтлӑ пӳлӗмре диплом ӗҫӗ хатӗрлет. Унта авалхи чӑваш хӗрупраҫӗн ҫи-пуҫне сӑнарлать. Эпӗ хамӑн идейӑсене кӑтартатӑп хамӑн ӗҫсенче. Ку картина эс ӑҫтан курнӑ тухйисене, ҫак ӗлӗкхи ҫӑпатисене унта? Килте асаннене алсенчен илнӗ. Ӳнер шкулӗнче халӗ ҫурта пысӑклатас ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, тӗрлӗ федераци программи пулӑшнипе юнашарти кивӗ пӗрремӗш шкула ҫӗнетме пулать. Ҫапла майпа районти ытларах ача хушма пӗлӳ илсе аталанма пултарать. Ҫавӑн пекех кунта ҫамрӑк педагогсене те хапӑл. Халӑх инструменчӗсем калама тата теори искусствине вӗрентекенсем кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.